Ni sa bula vinaka tale, ni sa bula vinaka, ni kidavaki tale tiko ena Dredre Ga Mo Cegu. Veitokoni vinaka tiko ga nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Ena yakavi tiko ni siga Tusiti nikua, vakanuinui vinaka tiko ni sa toso tiko qori ni golegole ki vale, sa suka tiko na job, tiko na basi, taxi, na minibus. Io. Vakabula tu yani vei kemuni na loma ni basi. Dua na ka na basi. Io. Era dau suka tiko na veiyakavi, sa dau sema tiko mai. Ena Dredre Ga Mo Cegu. Vei draiva, io, side mada mai na iloilo, right, o raica dua na girl ni, right, tu cake tu. Io. Kaya na ka vua na dua na boys qori me tu cake, dabe, me dabe o koya na gone yalewa. Ka dina sara. Ke sega, tu cake o draiva me dabe ke o girl. Oi, me sa warai ni toso na basi. Io. Ke sa rai mai o draiva ni sa oso tu na dabedabe taucoko. Io. Sa tu cake tu dua na gone yalewa rairai vinaka na loma ni basi. Drau veisau. Drau veisau. Draiva, tu cake iko, laivi gone yalewa me draivataka na basi. Dua na tavalequ dau vodovodo veimataqali, na veimataqali, veimama ni vitu mai Kinoya i Suva. Sa qai dau time taka tiko, veigole ka ni malawa ga ni. Oso, e, oso. Duri tu ga, duri tu ga. Sa qai kaya cakava o koya, sa qai kauta mai o koya e vica na sitini mai vale, ni sitini loga. A qai ologa o koya me vaka e dua na gone. Io. Na veimataqali kece me dau vodo yani sa qai rogo tiko yani o koya me vaka e rogo tiko yani e dua na gone ni oso. Sa ravuki na marama na ka me dabe, me dabe o koya. Me dabe o koya ni keve tiko na gone. Ni keve tiko na gone. Koya nona dabe ga vaqo sa tale qai waraka koya. Drau sa cebuceburaka tale tu TV, drau sa lobilobi biu loma, mai dabe toka yani o koya. True story. True story sara. True story sara ga. Io. Vei kemuni na veiwekani, vinaka vakalevu na dau oti mai dua na ka dina tukuna mai kea, e? Io. Vuqa na gauna sa da so dau sega ni vakaraitaka na itovo ya. Na gauna era dau vodo yani kina na marama se gone yalewa. Donu vinaka. Ni da dau dabe tu na cauravou, rogoca, kakua ni mada o iko ni tu cake, kerei koya la mai. Na gauna qo sa veivakaleqai kece tiko na dredre na noda tu cake, sa da via dabe tiko ga da tabataba. Mike, vinaka, I love your job. Rogoca mada kevaka iko vodo tu na, vodo tu na basi, sa sinai tu na basi, qai gole mai dua na gone yalewa rairai vinaka, qai tu cake. Au na vaqo vei koya qo na basi ni Samoa, Tene. O na sega ni via tu cake? Au sega ni via tu cake. Io. Au na vaka sara tu ga vaya na noqu bula. Sa dina. O yau tu cake ga kevaka au raica ni marama bunigone. Se dua na marama bukete. Io. Kevaka gone yalewa, au na sega ni via tu cake. Baleta ni se fiti? Io, se fitu. Baleta o koya tale ga e sauma na nona vodovodo. O Mike rau dua tale ga e sauma na nona vodovodo. Io, o koya na yalo ni nomu nanuma, nomu nanuma. Au vodo tu vei na basi, au vodo tu vei na basi ni vesivesi dua na gauna. Keitou yaco sara mai Centre Point, sa oso tu na basi ni vesivesi. Io, io. Qai vodo gona mai so na lala marama, qai so na gone tiko mai vei keitou mai Kinoya. Io. So na gone sega ni vinaka. Era kece tu ga mai muri. Mike Radua, tu cake. Io. Au vaka, io, baleta o Mike Radua, warai ni sauma na nona vodovodo. Meu vaya, me qai tu cake o Mike Radua. O yau tale ga au sauma tiko na noqu vodovodo. Au sega ni sauma me mai tu cake loma ni basi. O sauma cava? O sauma cava? Io, o Mike Radua, baleta o koya warai ni sauma na nona vodovodo. Io, ni sa vinaka vakalevu, sa matemateta na dredre, vinaka vakalevu. Nuitaki ni kemuni marau tiko na veitalanoa kei na Dredre Ga Mo Cegu. Na nanumi ira na noda qase. Kevaka me ra qase. Au tarogi kemudrau na turaga rua, kemudrau dau kana tavako? Au dau BH, io. Io, mo drau na qarauna sara tiko, raica qo dua na stats au kauta mai na yakavi nikua. Au raica sara ni ko palani ko sa quit. More than 1,200 Fijians die from smoking every year. Era mate tiko na kawa iTaukei. 1,200 na kedra iwiliwili ena loma ni dua na yabaki mai na kana tavako. Poi, au sa qai kila sara qo mai. Io. O dina. Taura ga dua na ika vesa, o biuta vua nomudou matadravu i cake. Io. Oti ya qai o raica toka na ka e cakava na kubou ni buka ya, vua na ika, vua na ika ya. Na cava na yaco kina? Ena buta. Io, veisau vakadua buta. Mo qai vakasamataka, o ciromu tiko na tavako na ka e ko iko kuvuia tiko na nomu gacagaca e loma. 1,200 na iTaukei era mate tiko ena veiyabaki mai na kana tavako. A tukuna qori o koya ni sa na quit nikua. Kemu raica mada. Sega, ia mada na ka. Sega, tukutuku dina qori, vinaka, io. Me sa volai tu mada ga vua na pakete tavako. Smoking cause lung cancer. Io. Smoking cause heart attack. Io. Can harm unborn babies. Koya na vuna au sega ni dau digitaka kina o koya na unborn heart attack qori. Io. Dau vakayagataka ga na fingers, ke mavoa ga na ligaqu set. Baleta tiko na finger. Io. Ke mavoa na ligaqu set tu. Au sega ni via kana unborn, na set. Kania ga na finger. Io, na finger. Au dau vakatavako e liu. Oi. Oi. Au na gauna au join mai kina, au talanoataka mada na gauna au join mai kina. Ziga. Mai, mai, gauna daru join mai kina, daru se, daru cauravou lailai sara, yabaki 15. Oi, nomu sa gone yalewa toka. Se tu donu sara tu ga. Ko na nodatou airgun ga i cake. Io. Au sa qai dau gone ni break vaqo, ratou gole na cauravou gone yalewa dau veiqaravi mai na FM 96. Kemudou lai tu i ka veitalanoa. Dua na ka au dau raica tiko, ra dau toro tiko dua na bilo coffee. Dua na timi tavako, veitalanoa, housework. Sa danger sara tu ga. Rau fai tiko na ka tavako vata kei na unu kofi, au sa qai raica. Ni gauna au tiko kina vata kei ira. Au sega ni vaka meu tautauvata sara kei ira. Baleta niu sega ni cakava tiko na ka era cakava. So au sa qai tovolea. Baleta meu sa mingle tu vata ira. Io, vakatovotovotaka o yau me dua mada vei au na bilo kofi. Right. Bilo kofi au raica ni sega ni se on. Dodonu me dua tale ga vei au na timi tavako. Au sa qai, ko na sitoa ga tiko i tai qo vei keda. Io. Au sa qai lai volia mai keda dua na timi tavako. Oti au sa mai waqa sara, au sa tekivu sara. Sa na imatai ni kemu imatai ni gauna sara mo qai kana tavako. Sa dina. Sa qai puff ga vakadua vakarua qai curu cala na kubu. Ui. Eratou tarai au, eratou logona mai na FM, just, "Hey, Mike, are you okay?" "Oh, I'm okay, I'm okay. It's the first time for me to smoke." "Oh, okay, okay." Na lakolako ga sa na matau. "You have to smoke it every day." O ratou kaya vei au meu kana tavako veisiga me rawa ni qai matau. Siga tarava sa qai na itimi qo, au sa paketetaka. Sa dina. Sa lai pakete qo, sa qai tukuna o ratou vei au. O rau via wekani vinaka sara na gunu yaqona vata kei na kana tavako. E viavia tautauvata ga ni o kania e dua na vale tavako mai vakaicoi vinaka. Right, right. O sa qai rubicaka qo, so na gauna bera tale o ratou, au sa dua ga na taki, dua na itimi, dua ga na taki, dua na itimi. A, dina. Sa lai, io, lakolako dua na gauna, au qai vakila ni vaka e sa mosi na seremu, e. Na gauna au kasivi kina vaqo, au raica ni vaka e dromodromo na luluka au kasivitaka mai. Sa. Au sa vakila sara oqo na ka ni kana tavako. Au, o yau ga vakataki au. Au sa qai tukuna ga vei au, o yau ga au vosa tiko ga vei au. Michael Radua. Io. Ena siga edai, o sa na sega kina ni kania vakadua na tavako me yacova na nomu mate. Sa dina. Au qai gole ena vanua keitou lai gunu yaqona kina na yakavi, au raica ni ratou solia mai vaqo vei ira tavako. Oi, qori kavuru. Au sa tukuna vei iratou, sega. Dua na ka au sa qai cakava, au qai volia e dua na pakete PK. Io. Au qai biuta tiko noqu taga. Qori na ka era ni cakava iko, ke o sa via quit tiko na BH qo, rogoca. Na gauna ga au gunu yaqona tiko, na gauna au vakasamataka kina me dua vei au na itimi, dua vei au na PK. Lako, lako, qo sa viavia 15, voleka ni 20 na yabaki. Noqu biuta na tavako, ia na gauna oqo. Io. Meu qai dau boica tale na tavako. Sa boica sara ga vei au. Au ni curu vua na dua na vale me caka kina na gunu yaqona. Au dau digitaka vakalevu meu dabe toka i katuba. Baleta gona ya na Sova toka i tuba na yaqona. Sa sova i tuba. Sa ni dau sova ga, cavuta tiko na yacana. Ni dau raica na cagi, na kubou ni tavako. Io. Au sa sega sara ni qai rawa tale ni. Sa dina. Mai na gauna ya me yacova tiko. E so na ga na veivale era sa vakatabui tu na kana tavako ena nodra vale. Ko sara ga ya, au biuta kina au dua na lawa mai vale. Na noqu vale mai na Lot 17 Vesivesi Road mai Kinoya. Niu sa lai koroke yani kina, e tabu kina na vakatavako. Sa dina. Na vale Mike. Au vakila sara ga na siga ko keitou lai koroke yani kina. Ke o Prime Minister, se o President, se o cei tale na vuravura levu qo na mai koroke vale. Milo is Milo. Smoke outside. Outside. Sa vakalevu. Ia, dua na kena dredre, kila ko na siga tou lai gone kina nona vale. Io. Ia, sa yaga me da na rokova na ituvatuva. Au dau gunu yaqona na nodratou vale, au dau qaseqase sara. Kila ko na China Railway, ko ra caka gaunisala tu. Io. Au dau kauta tu na nodratou cone. Baleta au sega ni dau via duri meu lai kavoro i tuba. Io. Au i loma ni vale ga, na cone ya, puff ga, vuvuca mai tuba. Tou, dua na ka ni rauta na gusumu na cone. Io, lako tu na cagi. O ratou mada ga na momo, oi. O ratou mada ga na momo, ni ratou mai gunu yaqona i vale, au sa dau tukuna ga momo. Kerekere na tavako qori drau lai waqaca i tuba. E tabu i ke na kana tavako. Au vakasamataka sara na gauna ni kana BH butako, au dau vunitaki noqu tawa vaki tu, e. Dua na gauna au kavoro sara tu ga dua na yasa ni vanua tuba ni talo sega ni raici koya, ni sa rau cau ira mai. Kaya na cava na kemudrau na wekaqu? Na tavako qai boko ga i gusumu. Boko ga i gusumu. Rau qai sumu bica dua na kequ i roba. Qai boko ga i gusumu. Boko kabi tu vado. Sega vaka e dua noqu tavale. Na kana tavako butako. E vinaka ni boko na jibe boko ga i gusumu, ke boko tale dua tale vanua. A rau tavale. Dua noqu tavale. Kavuru toka cau ira mai nona ta. Nona ta ke tara ni jibe. Mai vata keu. Mai vata keu. Vuki, vuki, mo sa buka. Sega, e cavu qori. Qai se bera ni yaco ni nona ta, sa saitaki nona ta qo ni sa lako tiko mai, kavoro tiko, dua noqu tavale qo. Ko voleka sa tu nona ta me qai ira mai, sa biuta i lomana. Isipi, cava ko cakava? Sa tara qo tiko. Io. Cava ko cakava tiko? Ni ko cava ga o ka. Ana pasi ga ya. Kubou kece i tuba. Kubou lako vata mai na bad. Ia tara kena marama dua mada na sere lekaleka. Dua na marau tiko na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na tokoni tiko na Dredre Ga Mo Cegu. Veitokoni kina Bakers Fresh Breakfast Crackers.